kõvatäis ja ütleme siis ka Eesti täis lapsi, kes peaksid oma muusikalise esinemisega natuke seda lahti mõtestama, kes on nemad täna ja kes nad tahaksid olla tulevikus ja kes nad on meiega. Ja nii me siis laule valides võtsimegi, hakkame siis sellest peale, et ühe hästi vana loo, mida kindlasti nende vanased ja vanamad on koolis laulnud ja mida neil on hea oma lastelaste esituses kuulata, Kallis kodu. Me laulame seda ilma ühegi pilli saateta, sest see ongi see laulmise võlukunst, mis ütleb, et ma ei vaja mingeid toetavad instrumente, mu laul kannab niigi. Loomulikult on ju juuli selline suve keskpaik ja Arne Oidil on üks selline aegumatu hit on meie keskel suvi, millega saab siis tantsida, rõõmu väljetada, aga imiteerida ka mõnede pillide mängimist ja sellest lahedat lasteorkestrit teha. Lauljate repertuaaris peaks olema ka mõni lugu, mis on täiesti verivärski ja esmaettekandel ja heliloojana küll noor, aga inimesena ja heliloojana piisavalt tuntud. Bert Uusberg kirjutas siis loo, mille pealkiri on Lauldes, leidnud väga iluse teksti Andres Ehinilt ja seda natukene kohendada aidanud siis Liil. On selles tekstis päris palju asju ära öeldud kasvamise laulupidude ja eestlaseks olemise kohta. Soovitaksin väga, et need, kes tulevad laulupeole, võib-olla see tekst enne natukene loeksid ja siis muutub ka Pärdi looming neile arusaadavamaks. Igal juhul on see üks väga, lisaks sellel, et on ilus lugu, ka arendav lugu ja mulle tundub, et seda võib mängida nii sümfooniorkestri kui ka kitarriga kunagi lõkke ääres, kuna ta on lihtsalt nii hästi kirjutatud. Siis on meil kuidas siis saaks teha laulupidu, kui ei pane lihtsalt ühte lahedat sellist lõbusat lugu sisse, mille nimi võiks olla lihtsalt Nali või Lust. Ja meil on lugu Lambad on kadunud. Noh, paljud lapsed on öelnud, et nad plaanivadki tulevikus endale lambad üles leida ja oma ellu tuua. Võib-olla siis see on see positiivne moment, aga soovitan väga kaasa laulda tantsida. Ja võib-olla blokki võtab kokku üks Jaan Pehki poolt kirjutatud tekstile loodud Tauno Antsi laul, pealkiri Minu isamaa. Ikka lauldakse isamaalised laule ja küsimus oli, et millisena näeme meie oma isamaad, millisena näevad lapsed ja kuidas see võiks poeetiselt kõlada. Ja nüüd ma ütlen need sõnad, mis on selle laulu alguses. See, mida ma kuulen, see, mida ma näen ja see, mida ma tunnen, see ongi isamaa. Nii see laul algab ja edasi on Jaan seda lahti mõtestanud nii heast kui halvast, kontrasti täna ja refrääni sõnades on üks koht, mis kõlab üsna ausalt ja ilusasti kõikide asjade kohta. Minu isamaa on nii ilus ja nii kole ka. Ja sõltub millist poolt näha ja mida selle koledaga teha. Selle laulu keskel on üks koht, kus kõik lapsed saavad ise öelda neid asju, mis on tänases päevas hästi või mida nemad ise tahaksid teha paremaks, kui nende käes on võimalus ja aeg Eesti elu muuta. Thank you.
Eesti noorema kooliosa laulite hulgas. See peaks tegema rõõmu mitte ainult nende vanematele ja mitte koolijuhtidele, õpetajatele, mitte haridustegelastele, vaid tõenäoliselt kogu Eestile, sellepärast, et need tekstid, mida need lapsed seal läbi laulavad, on kõik suunatud sellest arusaamisele, et maailm on suur lai, maailm on avatud. Me peame seda maailma, mida me nimetame Eestiks hoidma, soovitav, et me armastame seda, soovitav, et me teeme midagi selleks, et ka kõik teised seda oskaksid ja tahaksid armastada ja vajadusel olema ka valmis seda kaitsma.